40 Joer hei op Diddeleng komm an duerfir e ganz, ganz, ganz grousse Merci. Dat weist, wéi solidaresch Der mat eis sidd an dësem schwéiere Kampf, an dëse schwéiere Stonnen, Minutten, Deeg. Lass ginn. An der Press gëtt gesot, Diddeleng wier en Opfer. Mir hu mobiliséiert. Mir si lo do. Mir ginn och net fort. Duerfir kënnen se eis nëmme ignoréieren. Mir wäerten elo do sinn, permanent. Mir wäerten hinnen op den Nerv goen, wann et muss.